Bhat khabole ase dei. Bhat khai kena bamboo katibole jabole ase church laga. शुरू कर रहे हैं। खाना खा रहा है। खाना करना है आज। Moikhan bamboo logote la. Etu khan logote larai kuribole ase. Church nimite. Etu church la gari ase. Malik bi ase. Etu ahi thaka toh bamboo la malik. Yate para aise de moikhan. Aru etu rasta jala toh Mangya laga rasta ase de. Oi, moi la team khan toh etia uniform laga ase de. Bamboo khan logote khilibole ase. Etu khan ase moi la team khan. Etu toh commander. Chingkiki bosti. Oh, village ase, bosti. Moi yate para ase. Ena kurina etia etu la niche te jai kena bamboo khan uthabole ase dei. Na. Etia toh bamboo khan katibole jai ase de. Prarthana kuri thakibi. Hey. Etu Lotha Naga style tu etu ase de, etia awaz olai dia tu. Wah! Moikhan bamboo katibole jai ase de, ena koa tu in action hoi jai ase. Etu khan ase de. So, hey. Ena ase. Sob para start hoise de. Mohan etu Police Baptist Church Wokha. Tate 13 Youth General Convention ahi ase etu para. Tate bamboo etu khan sabi eman Rangkhang. Eneka diktar kurina tani ase, uthai ase. Wow, hoilebi bamboo khan uthabole olop saram khai ase. Retired police officer. Tai eman bhal para kam kurina jai ase. Hello, moikhan kineka khobor dise etu nishina. So, kati kati kena eneka jama kuri ase etia toh. Jama kura time te khushi pai de. Hoilebi tana time te toh olop sorom lagi na tani. Etu khan ase church laga elderly manu khan etu khan ase he. Tan para loi kena ena kam kuri ase de. Din bi eman bhal. Hoilebi tu paise. Sabi, sabi. Eneka, eneka ani ase de. Chimti khan para ghor banabole nishina na. Wow, eneka jungle te sabi toh. Eneka jui banai kena tai laga smoke khan sabi na, eman moja para na. Hey, hey. The smoke goes up. Koa nishina etu ase toh. Bishi bhal na he. Aru etu moikhan bamboo la malik. Tate eman moja para jui banai na. Hey. Gorom ase de, etu la jaga te bi. Moikhan ja time te yate para jabo. Etu para uthai ase de. Etu Youth General Convention nimite. Hoilebi, Isor nimite ase, kun kiman dukh uthai na kam kuribo, etu nishina bless kuribo, tahan etu buji kena kam kuri ase, sob manu. Sob ke bless kuribole dibo de. Niche te kati kati kena etia ahi ase he. Ek glass kata toh khotom hoise. Ena kurina etia jama kuri kena gari toh rukhi ase. Gari ketia ahibo load kuri kena aru bi church jai kena pongchi kena unload kura time te dekhai dibi aru bi de. Hey, moikhan bamboo kati kena thaka toh etu para bukhi bole ase de. Etu khan load kuri na loi jabo. Olop tu dukh pai kena khurai ase de, jaga chutu howa para. Etu bi ahi ase, ready kuri na. Ndo khita sala. Chen sara nang. Bamboo bhitor te pok thaka toh ase na nai etu sai ase. Thakishe hoile toh khabo. Na thakile na khabo. Aru bi ekta khuri ani ase. Etu gari te lagai kena etu piche te load kuri bole ase. Hala kura bi number one. Etia mon load kuri bole ase dei. Ase dei. Etia toh almost done. Etu load kurina moikhan laga jaga te loi jabole ase church. Gari motion te ase, etu para jerking para bhal para dikhi na pare. Etu duijon eman dukh pai kena ase na, aji toh. Tai duijon nishina bi nohoi toh. Bishi dukh paise, morom bi lage. Hoile bi jai kena unload kura pichete aram kuribole dibo. Moikhan Tsingiki village gate osor te rukhi kena resizing kuri ase. Etu rasta dikhi thaka toh Tsingiki bosti te ja laga. Aro etu laga toh Mangya village te ja laga. Aro etu laga toh yate para jaise koile toh junction ase, tinta. Tinta junction ase dei. Bishi sundor ase. Jai kena Tsingiki la bosti te bamboo utha toh bishi dukh paise dei aji toh. Ena kurina tate para ahi thakisile. Bamboo yate rasta te rukhi kena aru bi resizing kuri ase. Etu para jai kena Wokha ja la rasta ase dei. Etu khan tu oak tree khan ase. Kunuba anta jani. Wow. Jai dei. Kunuba notun ase koile toh, etu Tsingiki ja laga, Mangya ja laga. And then this is highway. Mokokchung ja la toh etu ase dei. Apni khan Tsingiki bosti te jabole ase koile toh, apni khan Wokha para aha time te toh right turn lobo lage dei. Etia highway punchise, eman khushi. Hoile bi aji khushi para fly kuri ase dei. Aru bi ekta ahi ase. Aunty ekjon log paise, moi etu kotha kobole ase. Ano. Salam. Shehe. Ete. At last, ahi kena church area punchise dei. Aru etia unload kuri ase. Tate rakhi ase. Yeah. Sob unload kuri ase dei. Wow, at last. Sob ena kurina sizing kurina rakhi dise dei.